Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Jumpa kembali di channel Jiwa Lelaki, channel edutainment, edukasi, dan entertainment. Apa kabar semuanya? Semoga dalam keadaan baik ya. Seperti biasa, Jiwa Lelaki akan memberikan satu informasi unik mengenai WhatsApp, teman-teman. Nah, di sini informasi yang akan diberikan adalah bagaimana caranya memberikan efek suara unik di aplikasi WhatsApp. Contohnya seperti tadi sih ya, di opening sudah diberikan. Jadi voice note kita. Nah, bagaimana cara merubah efek suara voice note seperti tadi? Caranya sangat mudah sekali. Teman-teman bisa download aplikasi di sini di Play Store. Nama aplikasinya Voice Changer with Effect. Nah, ini aplikasinya sudah banyak di-download sama jutaan orang. Artinya bagus ya aplikasinya ya. Di sini ada ikonnya mikrofon lagi ketawa. Artinya aplikasi ini unik. Boleh langsung kita buka cara penggunaannya seperti apa. Nah, tampilannya akan seperti ini, teman-teman. Di sini ada banyak efeknya ya. Nanti teman-teman kalau mau menggunakan, pertama teman-teman rekam suara teman-teman dulu di tab yang atas ini ya, yang mikrofon lagi senyum. Kemudian langsung teman-teman bisa pilih efek yang mana. Masih ini banyak efeknya ya. Nah, di sini masih bisa tambah efek lagi dengan cara di sini ada ketentuannya watch video ads. Jadi harus nonton iklan, terus bisa rekomendasi aplikasi ini ke teman, terus upgrade ke versi berikutnya itu untuk tambah efek yang lainnya lagi. Banyak berarti ya, efeknya ini aplikasi bagus banget. Tapi ntar dulu nih ya, kalau saya tutorialnya nanti dulu, gak usah nambah dulu efek. Cara penggunanya, tap dulu yang ini. Nah, barusan saya sudah rekaman. Ini saya coba mau kirim ke istri saya ya teman-teman ya. Suaranya nanti seperti ini. Nah, ini saya kirim ke istri saya teman-teman. Caranya tinggal dikirim ke titik 3 di atas. Kemudian ada share. Terus nanti pilih seperti biasa di WhatsApp ya. Oke. Share. Terus di WhatsApp. Nah, kirim ke istri saya yang ini teman-teman. Kirim deh. Nah, sudah terkirim. Kita dengarkan. Atau suara sebelumnya. Beb, spray warna merah udah dicuci, Beb. Nah, itu dia teman-teman cara untuk membuat suara unik di voice over di WhatsApp. Semoga informasi ini bisa bermanfaat. Kamu boleh coba-coba langsung ya teman-teman ya. Jangan lupa di subscribe videonya, di subscribe channelnya, di like videonya ya. Share ke teman-teman kamu juga. Terima kasih. Salam 5 jari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.